Hrơi anai, hrơi Khua tal 12 amăng thun đăo C, tơjuh hrơi tal pă, drơi drah mơyang Kristô Khua. Hră Luka, črăn 9, glông 11b truh pơ 17. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Kristô Khua. Samơ̆ ƀing ană plơi pla thâo gơñu tui Yêsu Khua. Yêsu Khua čơkă gơñu pơhiăp tŏm gơñu boh tơhnal kơ dêh čar pơtao adai, hăng pơhlao ƀing pô hlơi kiăng pơkơsuaih. Hrơi pơphŭn gai laih, ƀing 12 rai laĭ kơ Yêsu Khua: Pơglaĭ bĕ ƀing ană plơi pla, đah mơ̆ gơñu nao pơ plơi pla ala ƀôn jum dar dŏ jăng jai, sem asơi huă añăm ƀơ̆ng, yua kơ ta dŏ ƀơi anai amăng sa anih hông kơdông. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Gih pô hrơi brơi bĕ kơ gơñu ƀơ̆ng. Gơñu laĭ: Gơmơi ƀu hmâo ôh hloh kơ rơma boh ƀañ tơpŭng hăng dua drơi akan. Tơdah mơ̆ gơmơi nao blơi anŏ ƀơ̆ng kơ abih bang ană plơi pla anai. Kơyua dah gơñu hmâo dŏ 5000 čô. Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui: Brơi gơñu dăp đih tui ƀut 50 čô. Gơñu ngă tui anŭn, brơi abih bang dăp đih, mă rơma boh ƀañ tơpŭng hăng dua drơi akan. Yêsu Khua ngă đĭ pơ kơdlông bơni hơơč ƀơi tơpŭng hăng akan. Laih anŭn pĕ pơpha kơ ƀing juăt tui đah mơ̆ gơñu pơpŭ brơi kơ ƀơi anăp ƀing ană plơi. Gơñu ƀơ̆ng leng kơ trơi soh, dŭm rơ̆ duñ dŏ rơbeh 12 ih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Khua Yang Adai. Anŭn yơh hrơi anai, hră Luka ñu ngă gơ̆ng kơ ƀing ta. Ơ adơi amai adơi ayŏng, neh met wa kiăng khăp. Ta hmư̆ laih hră ngă gơ̆ng kơ ƀing ta ơi Luka amăng hrơi anai. Kiăng ƀing ta ƀuh dŭm tơlơi bruă hling hlang Yêsu Khua ñu ngă brơi. Čơkă tui ta lĕ hră anai ñu brơi kơ ƀing ta anŏ asơi ƀơ̆ng, añăm ƀơ̆ng, laih amăng drơi drah ñu pô, ñu ngă amăng tơlơi hling hlang, ñu brơi kơ ƀing ta amăng tơlơi anŭn. Anŭn yơh ƀing 12 ñu ƀuh tui tơlơi anŭn ñu lăng kơ hling hlang, samơ̆ Yêsu Khua ñu laĭ brơi kiăng kơ hmâo pơpha brơi kơ anŏ ƀing ană plơi pla amăng 5000 čô. Či laĭ lĕ 5000 čô anŭn sa đah rơkơi đôč, samơ̆ ƀing đah bơnai ñu ƀu hmâo yap ôh, amăng anŭn lĕ ñu hmâo yap dua, tơdua dơ̆ng, rơbeh kơ 10000 čô. Anŭn yơh, samơ̆ truh anŏ ñu ƀơ̆ng anŏ huă ñu brơi. Anŏ ƀơ̆ng anŏ huă anŭn, rơma boh ƀañ tơpŭng, dua drơi akan, mă ñu ngă ñu iâu kơ đĭ kơdlông Ama Adai, pơpŭ brơi jing anŏ ƀơ̆ng trơi soh, mă rơbeh glaĭ dơ̆ng, amăng 12 ih. 12 ih anŭn rơbeh anŏ aru djah đôč. Anŭn yơh ta lăng hling hlang biă mă yơh, yua kơ dah Ama Adai ñu brơi dŭm tơlơi anŭn ta ƀuh hăng gru hiam Yêsu Khua ñu brơi kơ ƀing ta. Tŭ tă anai tui anŭn mơ̆n Yêsu Khua ñu pơjing hăng drơi drah ñu pô ñu čem rông brơi kơ ană biă, ană tơčô kar hăng ƀing ta anai, sĭt drơi drah ñu pô yơh čem rông kơ ƀing ta, lơ̆m ƀing ta čơkă tŭ ta rơkâo kwưh mơ̆ng Khua Yang Adai mơ̆n, kiăng pơpŭ brơi kơ ƀing ta hiam drơi hiam jăn, rơnŭk rơnua mơ̆n. Tơlơi anŭn ta lăng kơ ƀuh djŏp bruă kơkơ̆t ñu ngă hling hlang biă mă yơh, yua kơ ƀing dŭm 12 čô ñu ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta, ta djă kơjăp dŭm tơlơi ƀing ñu pơtăn brơi mơ̆n kơ ƀing ta. Tui ta ƀu hmâo lăng kơ pô hlơi drơi pă ta, ta thâo krăn kơ mơ̆ng Khua Yang Adai ñu brơi kơ ƀing ta amăng hră hiăp anai yơh, jing boh hiăp amăng tơlơi tơpă, tơlơi sĭt, kiăng ƀing ta thâo ngă tui. Anŭn kâo bơni hăng pơư pơang kơ adơi amai adơi ayŏng, neh met wa, kâo pơčeh tui anŭn.